Tunai tuni kan bu cu keimah zong thazaang tam tuk bak la thlakhat chungah oi khat ka pumh lo caan hi tam ngai. Se keimah zong ti bantuk thla kan campi mi vialte ka van um khawh ve ca khan thazaang tam tuk lai. A ṭha tuk hringhran thla cam mi si. Pathian rianṭuannak he kanmah atu US chungah khin kan theih bantukin university hmete a cangmi kha tu tiang te he dong cat loin rian an ṭuan thla pumhnak an tuah thangṭhatnak an tuah Pathian thangṭhat zungzal i a sunglawi tuk hringhran. Pathian nih rianṭuan rian ngan lian ngan tampi rian lian ngan tim a tuah thawng ding a timtuah mi te ka zup e cuve bantuk kan BBC Khrihfabu vialte zong ralaimi March lawng ah kan thawng that cang bantuk khan mino hna ca zong kan thla kan cam piak aw Pathian nih sunparnak ca khan a thu sawh ding khin cu kan pam tuk e zarh fatin te rak ra e punghman se a ṭhang zong ṭhang lomi kan bantuk dirhmun kan dil lengmang kan cun mah ṭha lo tuk hringhran. Ca cun Pathian ngakchia vialte mino vialte ca zong thla fak pin kan campi law cun mino vialte hna zong atu te hin thla cam cio hna seh timhtuahnak ngei hna seh kan van kal lai te lawng thla cam ding si lo kan iftin te Pathian nih hika hmun hrimhrim ah sunparnak lakter hika hmun hrimhrim ah ṭhaknak nganpi kan ngeih khawhnak ding ca khan maka zungzal ten thla cam hna seh timi kha hmasabik ka van chim ka duh e. Okay. Tuni cu kan theih cia Khrih thawng thawngṭha kha van chim le kan theih cia mi sungza kun nain biafang pakhat te zoh ṭi hna si ti ka duh. Lai holh ning khin cun Okay. Se mah khi mino tam deuh nih cun nan thei ko men le. Lai holh khin tu khan cun a van har ngai biafang ning te van leh khin maw. Mah khi imputation te te Mirang nih khin cun mah mi khi a sullam khi tu cun ka van chim rih lo na kan mah mah khi biafang te zoh khan khamnak caan biapi tuk hringhran mi si Pathian nih khamnak a kan sernak kan mah biafang te nih khin kan nunnak ah zeitluk dah Pathian a ṭhatnak le zeitluk dah kanmah zeihmah tuah kho lomi kan sinak kan si ko lio caan ah Pathian nih kan i tlak lo hringhranmi a van kan peknak kha a sawh duhmi biafang kha a si. Mah mah kha he pehtlai kan tu ni kha caan tawite chung kha van ruah ti hna seh ti ka duh. Kan Bible tuni ah Bible ca hmun tam ngai te ka van zoh te lai na te khan biapi bik ah van zoh ti hna seh ti cu Rom ngan panga am he 12 in 19 tiang kha mah chung te kha detail tuk zong ka van kal te lo a huap deuh le cun tlawmpal te zeidah chim duhmi ti kha tlawmpal te van zoh ṭi te hna si timi kha ka duh. Se ka van rel ko lai nan Bible na hmuh sin cun van zoh u law ka palhnak am sual kan mu nanmah nih khan a biatak na si ning nan van rel kho ve lai. Bible nih Pathian bia nih a chimmi cu verse 12nak kha sualnak cu mipa pakhat thawng in vawlei cungah hin a tlung i cu a sualnak nih cun thihnak kha a ratpi. Cun mi vialte cu an sual dih caah thihnak nih cun mi vialte cu a ciah dih hna. Nawlbia um hlan ah khan vawlei cungah hin sualnak a rak um ko. Sihmanhsehlaw nawlbia a rak um a um lonak hmun ah khan cun sualnak cu sual ah relpiak an si lo. Asinain Adam, Adam caan in Moses caan tiang thihnak nih mi vialte kha a uk dih hna. Adam nih Pathian nawlbia a buarnak thawngin a tuahmi sualnak bantuk a tuah lomi zong kha a uk ko hna. Adam cu ra lai dingmi hmanthlak a rak si. Sihmanhsehlaw cu hna pahnih cu an i, an i khat lo, zeicahtiah Pathian laksawng cu Adam sualnak bantuk kha a si lo. Mipa pakhat sualnak ruangah khan mi tampi an thi taktak ko. Sihmanhsehlaw kha, kha pa ṭhatlonak nak khan Pathian vel cu tampi in a ngan deuh i cu bantuk ṭhiamṭhiam cun mipa pakhat Jesuh Khrih vel thawngin mi tampi cungah a tlungmi Pathian laksawng cu a ngan, a ngan deuh. Cun Pathian laksawng le mipa pakhat sualnak kha an i lo lo. Kha sualnak, kha sualnak a hun zultu kha cu na sual ti biakhiahnak a si. Sihmanhsehlaw sualnak hi zat riamruam a hun zultu cu kan phu kan tawk lo pi a simi laksawng na sual lo ti biakhiahnak hi a si. Mipa pakhat sualnak thawngin mipa, mipa pakhat sualnak thawngin cu mipa ruangah cun thihnak nih khan minung cu uk hram a hun thawk hna. Sihmanhsehlaw mipa pakhat Jesuh Khrih tuahmi chungin a chuakmi zeitluk in dah a ngan deuh? Mipa pakhat thawngin thihnak cu a um a si ahcun Pathian velngeihnak duhdim le dinnak a laksawng a hmumi vialte hna cu mipa pakhat Jesuh Khrih thawngin thlarau nunnak nunnak a ṭhawng chinchinmi an ngei lai. Verse 18nak. Cucaah cun sualnak pakhat a tuahmi nih mi vialte kha sual a phawt hna bantukin dinnak pakhat a dinnak pakhat tuahmi nih mi vialte kha a luatter hna i nunnak a pek hna. Mipa pakhat nawlngeih lo ruangah hin mi tampi kha misual i ser an si bantukin mipa pakhat nawlngeih ruangah mi tampi cu miding ah ser an si lai. Mah a donghnak verse 18 le 19 nih khan a cung vialte kha van chim duhmi le tuni ka chim duhmi kha kan i ṭimpi lo sual maw? Mah verse 18 le 19 te nih khan mah kha biafang kha a sawh bikmi cu si. Mah kha kha kan van zoh ṭi hna le kan theih cang bantukin khamhnak tuanbia pi hi history sining in van zoh cun vawlei tuanbia khi maw Pathian nih vawlei rak ser ah hin a phun vawlei sining khi Bible nih a zoh ning hin cun phun li in a ṭhen. Pakhatnak creation in ti. Zeidah si ti cun Pathian nih hin vawlei a rak ser ah hin zeizong vialte Genesis a ngan pakhat a ngan pakhat le mi a ngan pahnih chung kan zoh cun Pathian nih van le vawlei le zeizong vialte a ser i a donghnak fatin te nikhat hnu nikhat a van ser i a donghnak bik ah khin a ṭha te ti lengmang. Pathian nih a ṭha timi cu a ṭha tukmi khi si. Minung nih a ṭha te kan timi sawsawh bantuk si lo. Pathian nih a ṭha keimah sunparnak ka pek it is very good good tiah ti. Cun minung a van ser hna tikah zeidah a ti? A hlan cu a ṭha ti ten annih cu very good te a ṭha tuk hringhran te ti. Keimah muisam keng in keimah nih ka cheuhmi sining tlawmpal keimah a ka lawhmi minung bantuk ka sermi cu a ṭha tuk e ti. Mah creation a van ter in cu Pathian nih zeizong vialte kan hmuhmi ser lawng si lo khin amah he pehtlai te nifatin te fellowship an ti hawikomhnak ngei khawh ding dirhmun khan Pathian nih rak ser hramthawk ah hin sernak si. Genesis a ngan pakhat le a ngan pakhat, a ngan pahnih, a ngan pathum chung kan zoh khan cun Adam le Evi cu zanlei fatin te Pathian he an tlong leng ṭi timi kan hmuh lai. Kan Pa Pathian cu physical ti tikah taksa bantuk hin a rong si lo cu mu. Jesuh Khrih fapa lawng kha vawlei rak rat tikah taksa minung sinak a sinak pakhat lawng cu pahnih ngeimi si. Vawlei sinak, vawlei taksa sinak a van i hrawmmi cu Jesuh lawng si. Pathian ah maw thumkop Pathian ka chim Pathian ka ti ti khan thumkop Pathian kan biakmi Pathian Pa Fa Thiang Thlarau Pathian kan chimmi kha mah kha kha van ka theih piak law. Ti tikah Bible chung kan hmuh lengmang mi cu Genesis chungah kan hmuh lengmang cu zanlei fatin te Pathian he Adam le Evi cu Pathian he hawikomhnak an ngei i an tlong leng ṭi timi khi nan hmuh tawn le Pathian nih vawlei hramthok a rak ser in sermi vialte a rak ser le sualnak van luh hlan deuh ahcun zeidah um Pathian he zeizong vialte sualnak nih Mirang nih cun taint te an ti sualnak nih a van ciah hlan deuh ti kan van tahchunhnak ah taint timi cu ti ka chia hnga tissue ka van chiah ti ti nih a dawh dih mah bantuk ti a ciah dih bantuk khin mah khi sualnak nih vawlei vialte a rak ciah dih hlan ah hin mah bantuk khin a rak um i si. Pathian he pakhatnak ah an zeizong vialte hi Pathian nih a ṭha ti ning khin rak si. Pathian lungtling tein rak sermi si. Cun minung sermi hna zong he amah Pathian nih a muisam keng in a represent takmi a muisam kha tling khitkhet tein a rak keng ning si. Atu cu a muisam keng kan ti zongah a kan ser ning bantuk te a muisam kan keng khawh ti lo. Sualnak nih a kan hrawh tuk cang caah Pathian nih muisam dawtnak tling ngei ve ding kan sermi midang cungah dawtnak lawng si loin zumhtlak ten kan nun khawh nak sual lo ten kan um khawh a um dingmi te muisam keng tein sermi kan rak simi Pathian sining kan van zoh law a dihlak cun sining cu a kan hrawm lo. Pathian sining in ka vun pial tak cun comprehensible le incomprehensible an ti Mirang nih cun Pathian lawnglawng nih a ngeihmi sining le attributes ka mu minung tlawmpal te a kan hrawm ve mi a tling khitkhat te cun kan ngei lo e minung a rak kan cheuh ve mi sining hi Pathian nih ngei. Pathian nih a muisam keng a van kan ser tikah a kan cheuh ve mi thil tuak khawhnak te hna cun dawt khawhnak te hna cun Pathian sin a lawp khawhnak mah vialte kan pekmi khi hlanlio Pathian nih vawlei hramthok ah a rak ser hlan sualnak vawlei cung a luh hlan hin cun a tling amah nih a rak timh ning tein a ṭha tukmi dirhmun rak dir. Mah kha Pathian nih ka vawlei ser a rak ser ka kan pakhatnak vawlei tuanbia kan zoh theng creation hramthoknak rak ser kan cun mah ti dirhmun kan Pathian nih hawikomhnak Pathian presence pi a thiangmi a sining pi kha minung kha a rak hrawm khawh ve hna rak tlong leng khawhmi dirhmun kan si. Sihmanhsehlaw pahnihnak ah a van cheunak cu fall ten te fall of mankind ti zong ti ko minung an tlaknak tlaknak te kan let khawh makha zeidah sullam ti cun makha minung kha Adam Genesis a ngan pathum ah kan hmuhmi minung Adam nih Pathian nawlbia a ngaih lonak thawng tein vawlei cungah sualnak rak lut i mah sualnak thawng nih khin mi vialte zong kha mi vialte lawng si loin sermi vialte kha ṭhengtek timi te kha a chiah dih cang hna sualnak a chiah dih cang ra khan Pathian sunparnak an pe kho ti lo cun Pathian he hawikomhnak a ngei zungzal hnu Pathian hmai a dir hrim dir kho ti lo an ningzak cang cun Pathian present cun a sualmi cu a sual lomi hmai ah Pathian dir khawh lo. Zei ruangah bia pakhat te hal um ai cu zei ruangah nawlbia pakhat te zulh lo thawng cun Pathian in cun mi vialte Adam zong si lomi mi vialte sualnak le her tla ding cun cun a zum lomi billions rong in vawlei hram thawk ka cun van tuak lo atu heram a tlang hami lawng te tampi man cu mu dawtu Pathian si ko nak nih cun zei ruang mah vialte cu tuah hnga tiah nawlbia ngakchia theih hngalh ding van kan van chim kan cun mah thingthei te pakhat ei lo ding a timi van ei cu mah Pathian cu ziah a fair ko ma ti bantuk a si kho ko ma ti bantuk he biahal ding um ngai. Sihmanhsehlaw kan theih hnga ning cu kan biakmi kan Pathian cu a thiang tukmi si. Sualnak kha pakhat te hmanh a chungah um khawh lo ca khan a hmai um khawh lo ca khan mah kha ruang khan mi vialte khi an sual zat an innak kha si ko. Ka bia van kil ṭhan cu mah mah fall khan zeidah cang cu Adam le minung le Pathian hmai i a ummi vialte kha pehtlaihnak relationship an ngeihmi vialte kha a cet dih cang. Mah kan cun thihnak te van timi khi a rak chuak cang. Mah kha thihnak a ti khan taksa thihnak khan si colh lo. Hlanlio Pathian nih minung rak ser ah a saupi nung ding in a zungzal nung ding in sermi kan rak si ko natein sualnak ruangah thihnak kha vawlei cung rak ra i mah sualnak hin Pathian le minung karlak ah thihnak phun hnih chimmi kan um i mah thihnak pakhat cu thlarau in thlarau in thihnak si. Spiritually ten ti makha thihnak cu zeidah tiah hlan lio cun a nungmi Pathian he hmunkhat te khua nak sa khomi kha mah sualnak ruang pin khan a tan hna in a ṭhen. Thihnak biafang kan van leh khin cun thihnak cu separation den te Mirang nih khin cun ṭhennak is ko. Vawlei taksa kan thi tiah kan thlarau le kan taksa kha a ṭhen. Mah kha thihnak tim si. Cu ve bantuk cun ka Genesis sual a Pathian nawlbia Adam le Pathian nawl ngeih lonak ruangin a cangmi minung kal le Pathian kal thihnak, thlarau thihnak, Pathian minung kal le Pathian kal i ṭhennak, fellowship an ngeih khawhmi vialte cun relationship an ngeihmi vialte kha a rawk dih i mah kha sualnak nih a kham dih hna i Pathian kha kan panh kho ti lo. Kan sual bu pi khan Pathian zong nih khan rak ra ko rak ra ko tiah kan ti khawh ti lo. A ruang cu Pathian a ding tukmi hmai khan misual vialte kha zeitik hmanh um kho lo. A sual a thiang tukmi hmai ah kan um si cun kan thi dih lai. Atu Israel tuanbia Israel tuanbia zong kan theih ko kha. Sinai tlang ah zeidah te mi kha misual mi vialte nan rak ka neih cu nan thi dih taktak ko lai te te. Amah Bible sining cun ka van fiang lo maw makha mi khan a chim duhnak idea bi si. A ruang cu makha a thiangmi hmai khan misual vialte kha Pathian he le misual kam khan Pathian lei zong khan dinnak loin kan dawt ko hna ti duak zau khan sualnak kha hnuchit duak zau in mi hmai khan mi kha rak lak i amah sin umter zong kha Pathian sining he a si kho lo. Cucaah cun makha sualnak in mi vialte taksa taksa siseh thlarau siseh cun a ra te hngami Khrih thihnak voi hnihnak te Revelation biathlam na tim cu zungzal hmun kan phanh te hnga nak heram mah thihnak phuntum kha makha sualnak thawng nih khan mah kha vawlei cungah rong tlam a si. Kan theih bantuk cun nangmah le kanmah zong keimah zong makha sualnak kha a hrawm vemi minung an si. Pathian Khrih nih a tuahmi dah ti lo cun nangmah le keimah cu makha sualnak cung khan zeiti tek hmanh a luat kho hngami kan si lo. Thil ṭha tuahnak zong a luat kho hngami kan si lo. A chim ning dam khim lo makha sualnak nih khan kan duh pek duh lo pek ah Pathian na fair e Pathian a si na si lo kan ti pek kan ti lo pek zong ah zeitluk kan zai leng ko zah mah sualnak cungah luat kho ti lo mi lawng mi lawng te kan si. Minung lawng sila sermi vialte cu mah sualnak thawng khan an rawk dih. Hi ser vawlei cung i thahnak fahnak zong vialte kan hmuh mi vialte ramkhat ramkhat rem lonak cun tahchunah naite Syria le ram khat deuh kan philh cu a cangmi kan theih mi vialte kha sualnak hi vawlei cung sualnak a rawk cangmi sualnak i vawlei kan um ruang mah vialte a cangmi kan hmuhmi khi sualnak ruang te si. Cun pathumnak ah sihmanhsehlaw makha sualnak chung a chuak khawh ti hnga lomi mi vialte kha thlarau in taksa lei in a thi khawh hngami cun thlarau lei in Pathian le minung kal ah a nung ti lomi a thi cangmi relationship a ngei khawh ti lomi fellowship a ngei khawh lo ti lomi le cun zungzal nunnak zungzal hremhmun a phang hngami vialte kha Pathian nih a kan dawt tuk hringhran caah a fapa ngeihchun ti kha Johan 3:16 ah te a run thlah e te. Pa Pathian nih a sining ka van sunparnak vialte ka kaltak duk zauk in hi vawlei ah sal sinak a thi khomi, a fak khomi, a pawcam khomi, cun Satan zong nih khi tukforh khawh vemi a mit a mitthli tlak minung kan sining te mi vialte kan sining kha Pathian pa Pathian pahnihnak the second person of Trinity an ti Jesuh Khrih fa Pathian ka maw hramthong cun word te rak ti na khan Jesuh Khrih te khan kan fian bik lai ca khan makha Pathian kha Jesuh Khrih minung sinak ron na hrawm dok zau in zeite vailam cungah nangmah le keimah sualnak ca khan a nunnak pek a nunnak pek lawng siloin kotkhet korin a ngan hlei nga a hme pakhat in pasarih chung kan zoh hnga cun kan van zoh cun Bible nih ti bantukin Jesuh Khrih cu kanmah khi a thi lawng si lo kan maw hi vawlei cungah kan zulh khawh lomi nawlbia vialte nunnak sualnak ngei lomi Satan nih zeidah tuah ni 40 chung tukforhnak a pek a tukforh hi vawlei cung nih a chuahpimi vialte rumnak te hna a tukforh minthannak te hna a tukforh cun puṭamnak te hna a tukforh sihmanhsehlaw mah tukforhnak vialte cu a minung sining nih khan cun a celh ve hrim lo. Sihmanhsehlaw mah tukforhnak vialte cu nangmah le keimah keimah ai ah thih ding ca khan aa tlakmi pum a si khawhnak ding ca khan mah tukforhnak vialte ing cun hremnak, fahnak, ngaihchiatnak vialte a tuar ve. Mah vialte a nun a nunnak a kan nunpiak. Cu lawng cu si loin a sualnak zeihmanh a um lomi amah lawng sualnak a nunnak pakhat hmanh um lomi mah vialte criminals death an ti Rome nih an hmanmi vailamtah cu rebellions a tuahmi vialte khi a rampi a tutu vialte sual misual mi hmanh ah khin a sualnak ah a cei tukmi dirhmun ah an thlai tawnmi hna si mah vailamtahnak hi. Mah cungah cun nangmah le keimah sualnak sualnak pakhat a ngei lomi Jesuh Khrih cu a nunnak a pek i sihmanhsehlaw thawngṭha tuk cu thawhṭhannak um a tho ṭhan ni thum hnu ah. Mah khakha pahnihnak ah pathum Jesuh Khrih nih Pa Pathian nih a kan tuahpiak mi si. Cun Rom a ngan pahra a hme a hme pariat in pakua cun zeiti kan hmuh? Zumhnak thawngin khamh nan si le ti. Kan tuahsernak pakhat mah a tel lomi si. A ruang cu Biakam Hlun chung ma kan hmuh Bible nih tim cu nan tuahsernak cu puan chiatliak bantuk khi si ko te. A ṭha bik nan tuahmi, a ṭha tuk tiah nan ruahmi te hna cu nan keimah Pathian hmai cun puan chiatliak bantuk si ko te. Cacun mi kahan ti cu zumhnak thawng lawnglawng in Jesuh Khrih nih nangmah le keimah ca vailam cungah a tuahmi lawng si lo, a nunnak vialte sualnak ngei lo, a nunmi vialte vailam cungah a tuahmi vialte le a thawhṭhannak nan zumhnak thawng hin nannih cu khamh nan si le te. A ruang cu sualnak cu kanmah ten a kal khawh ti lo, sualnak kanmah te kan nung khawh ti lo, kan zumhnak thawng lawng ban Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi kan hun i bochannak thawng te lawng bak hin nannih cu zungzal in nan i tlak lomi ka khamh kha nan si lai tiah mah kha kha a van kan chim duhmi si. Cun tuni kan chim hngami mah imputation biafang te kha mah khamhnak khamhnak ca hin a van hmanmi si. Kan tuah khawh lomi, kan i tlak lomi kha Jesuh Khrih nih khan a lak duh a kan pek duak zau e. Cun kanmah kan sining vialte a hlan lio in minung hramthok ah a sualnak vialte, cun atu nangmah na sining, na sualnak vialte, na theihmi seh theih lomi sualnak vialte le a ra laimi na tuahnak sualnak vialte le Jesuh Khrih rat hlan a rat ṭhan hlan tiang i minung vialte nih kan tuah hngami sualnak vialte kha mah vailam cungah khan khetchih simi a sual lomi tu nih khan a lak do Pathian biaceihnak kha vailam cungah i nge thihnak a tuarmi kha mah biafang nih a sawhmi cu si. Kan i tlak lomi sual, kan i tlak lomi dinnak, Khrih a ṭhatnak, perfect a tlingmi nunnak, a nunnak vialte kha Khrih nih a kan pek duak zau in kanmah nih kan i tlakmi vialte, kan sining vialte tu kha vailam cungah a lakmi kha mah kha imputation tiah Mirang nih an timi cu si. Atu khatlei cun transfer ti an ti. Hoi kuat ti khin a fawinak hoi ti ko e. Mah ka van chimmi kha a fiannak khan cun mah kha Jesuh Khrih nih a kan tuah piakmi cu a kan tuah piakmi cu a kan tuah piakmi cu si. Cun atu zeilo history a van ummi cu phunli chung an ṭhenmi ah phunkhat van chim cu makha vialte a van tuah dih hnu zumtu vialte a donghnak caan cun Jesuh Khrih a rak rat ṭhan te hngan i Mirang cun restoration ten te zeizong vialte hi biathlam chungah 21 a ngan pakhat in hme pariat chung kan hmuh kan cun van thar le vawlei thar ser te hnga mi zeizong vialte a hlan i Khrih Pathian nih pehtlaih nun in ser hram thok ar si suan ah luh hlan bantuk te khan van thar le vawlei thar cun nifatin te Pathian hmai ah Pathian hawikomhnak ngei te hnga ding van thar le vawlei thar a ser hnga mi kha kham history khan then ka van chim ṭhan cun atu salvation story tiah khin atu Mirang khin ti khamhnak tuanbia ti pi khin ti Pathian nih a tlingmi vawlei ser a ṭha te timi vawlei ser sihmanhsehlaw Adam minung pakhat sualnak thawngin mah vawlei cungah cun sualnak tlai fall te an ti cun mah cu Pathian a kan dawt tuk caah fapa ngeihchun ti kha vanram vancung in vawlei cungah minung sinak rak hrawm i vailam cungah thi a tho ṭhan mah a zummi vialte cu khamh an si cun a palinak ah Jesuh Khrih cu Pa Pathian orhlei kam ah a ṭhu i van atu makha a donghnak ah history complete tikah atu vawlei tuanbia pi a dih tikah Jesuh Khrih rak ra ṭhan te lai i mah khan cun zumtu vialte hna cu van thar le vawlei thar ah hmunhma kan la te lai. Pathian he hawikomhnak kan ngei te lai. Pathian he relationship nifatin chunzan lawmhnak kan khat te hnga mi ṭahnak zong um te hnga lomi fahnak hi vawlei cung i kan tonmi vialte hi cu a um te hnga lomi mi ram van thar vawlei thar ah Jesuh Khrih nih a rak rat te hnga mi zumtu vialte nih kan hngah cuahmah mi si ko. Siamang nih a van relmi a donghnak te kan cawnmi kha an zumhnak thawng minung tampi cu Tuanbia kan theih hna, Abraham te hna zumhnak a ṭhawng takmi konglam kan theih. Khatlei ban ve bantuk an zumhnak thawng minung tampi cu thah an tong, fah an tong. Cun atu tiang te zong zumhnak thawngin fah an tong. Sihmanhsehlaw lunglawm tein mah zumhnak an zumhnak cu an thihpi ngam. Atu Rome a sining ah khin atu Aming Rome ah khin game an ngeih zungzal atu a inn tlawmpal zong van um rih ko mi khi aming van philh le mah an ngeih mah lio khin Khrihfa pawl an rak hrem tuk hna. Sihmanhsehlaw an hrem chinchin hna sihmanh Khrihfa a karh chinchin. Mah an hremnak hna lunglawm tein chin te in sehter hna annih mei mei an khangh hna vailam an tah hna lunglawm te an cohlan zei ruangah an i ruahmi cu an zumhnak thawng Khrih nih a pek hngami van thar le vawlei thar a zungzal te Pathian he nangmah le keimah zong kan zumh si ko le khamh kan cangmi vialte cu amah khi harnak rak tongmi kan unau vialte he Abraham te Moses te he David te he hmunkhat te Pathian kan thangṭhat ti le cun zultu vialte hna he hmunkhat te ah Pathian hmai ah lunglawm te Pathian kan thangṭhat ti ti te hnga ding le um te hnga ding mi miphun kan si. Mah kha kha history vawlei tuanbia pi sining zong ah vawlei tuanbia hi Khrihfa mithmuh kin maw Khrihfa Bible mit in kan van zoh cun tikhan vawlei pi cu a kal ning si. Kannih zong cu khamhnak dirhmun tu kan van phan i Khrih a van hngak cuahmah mi kanmah kan thih hmasat silole Khrih rak rat chan a van hngak cuahmah mi dirhmun te kan dirmi si. Hi lio ah hin a sual rihmi dirhmun kan dir caah sualnak a khat rihmi dirhmun kan si caah fahnak kan tong rih lai, harnak kan tong rih lai. Sihmanhsehlaw zeidah te zumhnak fek tein dir ko law tiah kan ti. Cun mah kha kha dirhmun kan si caah khan tuni kan van chim hngami Khrih nih a kan tuahpiakmi redemption kong kan van kal hna si law atu kan van chim cang man a biafang definition cu kan van chim ti van tlawmpal van chim ko le Mirang holh in rak ṭialmi ca khan Lai holh kan van let i a fiang khawh lo men. Sihmanhsehlaw a timi cu definition ah pekmi cu vailam cungah Pathian nih misual hna ngaihthiam an si tikah Khrih ah kan sualnak vialte kha kuat impute timi kha imputation timi hei kuat transfer a si i kanmah ai ah misual ah a cang. Khrih ah kan sualnak cu kuat a si bantukin Khrih a dinnak cu misual mi hna cungah kuat a si ve. Rom hlei panga hlei sarih kan hmuhmi si. Khrih a zummi vialte hna Pa Pathian nih a zoh hna tikah an sualnak kha a hmuh ti lo. An chung i Jesuh Khrih dinnak hrawmhmi tu kha a hmuh cang ee tiah a timi si. Makha imputation nih a laktermi cu kan sualnak vialte Khrih nih a lak cang i a dinnak kha kanmah vailam cung a dinnak vialte a thih piaknak ah kan zumhnak thawng khan pek kan si cang. Khi tikah Pathian nih a van kan zoh tikah misual zeitluk in kan sual ko bu ah zeitluk in sualnak pahrung venvun in kan um ko bu ah a van zoh tikah hodah hmuh kanmah sualnak ka hmu ti lo Khrih dinnak Khrih thisen le Khrih nih an tlenhnak vialte hrawmh na simi a dinnak vialte kha a hmuhmi cu si. Mah biafang nih a lakter mah nih mah nih a lakter cu mah biafang nih a lakter mi cu mah vialte kha sawhmi si. Mah chung kan van zoh khan zeitik hmanh ah kanmah zuamnak, kanmah ṭuannak, kanmah thla kan cam khawh deuhnak, kanmah kan i peh Pathian kan pehtlaih khawh deuhnak, church ah kan pek khawh deuhnak, miṭha kan si khawh deuhnak pakhat hmanh aa tel lo. Na sual ko na bu bu bi khan atu zongah lih kan chim cuahmah ko bu bi khan atu biakinn chung kan rak ra hna kan khuaruahnak vialte a ka kip kal cu mu. Keimah zong ka si ko. Cun thangṭhatnak kan rat tikah zuam lo buin kan hoi ratmi te hna phone te hna kan tuai pahmi te hna maw kan duhmi paoh kan tuahmi vialte hna mah vialte an hmuh tuk ko bu te khan a van in zoh te ka zeidah hmu Jesuh Khrih nih a dinnak an hrawmhmi nang cu Khrih dinnak hrawmh cangmi na sinak kha Khrih dinnak pi kha vancung Pathian nih kan zoh te a hmuhmi cu si. Khi tikah makha biafang te nih a sawhmi cu mah vialte khi si. Ka han atu Bible ca kan van remi Rom a ngan panga a hme 12 a hme 12 in 19 chung kan hmuhmi kha pakhatnak kan hmuh ham cu zei ruangah mi vialte he kan sual dih cun Pathian nih Moses nawlbia pek hlan zongah zei ruang dah misual sual ah rak luh cang cun Adam kha Mirang cun federal head an ti atu kan fian te cun aiawhtu tahchun ah US ram pakhat nih khin a van thlah tikah khuadang ah a mi ambassador pawl khi a van thlah tikah minung pakhat te khi US ram pi aiawhtu a si. Minung pakhat te nih decision biakhiahnak a tuahmi khi US ram vialte aiawh in an khiahmi lawng te si. Mah bantuk hin Adam cu amah Hebrew holh in cun man tin si, pa ti duhnak si. Adam kan ti tikah amah pakhat pa min kha rak si lo, pa tiah ti duhnak si. Mah minung pakhatnak Adam cu pakhatnak kan hmuh khawm cu atu Adam cu a kan represent tu, a kan aiawhtu si bantukin makha a sual tikah a sualnak kha nangmah le keimah Adam he a thei hmanh a thei bal lomi Adam nih a tuahmi sualnak zong a tuah lomi kha nangmah le keimah kha kan Adam i a sualnak a guilt pi ma a guilt pi kha kanmah chungah a kan pek i cu lawng cu si loin Adam nih a ngeih makha a sualnak thawng khan kannih hna zong sual in a khat cangmi sining kha kan ngeih. Makha pakhatnak ah imputation nih a biafang nih a van langhter vemi pakhat mi si cu Jesuh Khrih nih vailam cung kan tuahpiakmi lawng si lo khan zei ruangah mi vialte hi Pathian thinhunnak tangah a ummi kan si tin cun sualnak kan tuah lo kan ti zongah Adam nih hrawmhmi Adam chungah Adam sualnak vialte Adam sualnak nih Adam nih sualnak tuah ruangah a ngeihmi sining maw nature kha sin nature te mirang nih cun ti makhan nature bi kha mah sining kha nangmah le keimah le mi vialte Adam ri in a thawkmi vialte kha pek kan si cang, hrawmh kan si ve cang, impute cen te. Mah ruang khan Pathian thinhunnak, Pathian Khrih kan Khrih kan co Khrih nih a kan tuahpiakmi cohlan lo le khamh kan si lo cun mah ruang hrimhrim kan zeitluk in Moses nawlbia vialte va zul ko hmanh va zul ko hmanh law makha Adam sualnak a hrawmhmi Adam sualnak kha toih vemi Adam sualnak kha na chungah hrawmh vemi na si caah khan sualnak ing hngami lawng te kan si. Cucaah cun vawlei hramthawk ka te minung pakhatnak a sermi Adam ri in minung Khrih rak rat tik i minung donghnak a chuak hngami tiang te khi makha Adam sualnak kum thong in tu cu kan phan cang i zeitluk dah kum million zong va si ko hmanh law mah minung vialte kha Adam sualnak cu hrawmhmi lawng te kan si. Nangmah le keimah zei kan hlei lo. Pathian bia na theih lo zongah Pathian bia khi vawlei ah Pathian bia a thei lomi vialte va si ko hmanh law mah vialte zong kha Adam sualnak kha makha kha hrawmh vemi lawngte kan si caah khan Pathian biaceihnak ing mi kan si. Pahnihnak cun makha lawng cu si lo khan makha imputation nih a van langhtermi cu mah Khrihfa mi vialte hna kan sualnak kha Jesuh Khrih chungah hoi hrawmh si ve. Ka van chim ṭhan cu Khrihfa mi vialte kan sualnak kha Jesuh Khrih sinah hoi hrawmh si ve. Kuat Korin a ngan nga a hme 21 a timi cu Khrih cu sualnak zeihmanh ngei lo sihmanhsehlaw kanmah ruangah Pathian nih kan sualnak kha a hrawmter i cucaah amah he kan i pehtlaih ahcun Pathian dinnak kha kan hrawm ve lai ti. Kanmah ruangah Pathian nih kan sualnak kha a hrawmhter i tiah ti. Kanmah ruangah Pathian nih kan sualnak kha a hrawmhter ve ti. Kan sualnak vialte kha Jesuh kha a hon hrawmh ve. Amah nih a dinnak lawng kan hrawmh si loin kan sualnak vialte kha a hon hrawmh i vailam cungah a thihpinak a si. Isaiah nih mah a tual hngami, mah a cang hngami kha Isaiah nih khi hlan lio pi a rak chim chung cangmi si. 53 a hme pali panga kan zoh cun asinain zawtnak a inmi cu kanmah nih kan rak in hngami kha a si i nganfahnak a tuarmi cu kanmah nih kan rak tuar hngami kha a si. Temhnak a in cu Pathian nih a cungah dantatnak a tluntermi a si tiin kan rak ruah zungzal. Sihmanhsehlaw hma in cu kan sualnak ruangah a rak si i tuknak a huah cu kan ṭhat lo ruangah a rak si. A immi dantatnak in luatnak kan hmu i an tuknak vual in damnak kan hmu ee ti. Kum thong kum 700 leng a luan cia ah Jesuh Khrih a van chuah hlan i kum 700 leng a luan cia Isaiah nih Isaiah prophet Isaiah nih fiang te rak chim cang. Hma a immi, fahnak a tuarmi, thihnak a tuarmi vialte cu kan amah a sualnak ruangah nan rak ruat is ko men te sihmanhsehlaw mah vialte cu nangmah le keimah kan sualnak mah vialte cu atu i kan sualnak zong a tel chih. Cu lawng si lo, a ra laimi kum tampi minung an um chung fatin te Khrih rat hlan vialte an sualnak zong kha aa tel chihmi a rak chim chung cangmi si. Mah cu vailam Khrih nih a kan tuah pengmi vailam cungah a nunnak a peknak thawngin a cangmi lawng te kha kan hmuh. Mah kha minung i Khrihfa nih kan sualnak vialte kha impute cu han tuah vemi Khrih cung a hon hrawmmi mi si. Cun pathumnak ah mah biafang nih a van langhtermi cu Jesuh Khrih Adam kha kan kan a kan aiawhtu lu si ve bantukin new Adam ti an ti aw the last Adam ti zong an ti Mirang nih cun Adam a thar van ti zong ti khawh si. Minung a donghnak simi Jesuh Khrih dinnak pakhat a tuahnak thawngin a sual lonak hi vawlei cung a sual lonak a nunnak vialte sualnak pakhat a tel a tel loin sualnak dinnak pakhat a tuahmi thawng maw kannih vialte hna zong kha kha a dinnak kha pek kan si ve. Kan sualnak tu kha amah nih a lak. Rom 18 19 ka van rel cang bantun cun kan khat Korin ngan pakhat a hme 30 ah zeidah te sihmanhsehlaw Pathian nih cun kannih cu Jesuh Khrih he a kan pehtlaihter cang i Pathian nih Khrih cu kan fimnak caah a ser cang. Amah thawng cun kannih cu Pathian he kan i rem i Pathian mithiang ah kan cang i a luatmi kan si. Filipi ngan pathum me pakua ah ti rihmi cu keimah dinnak timi nawlbia zulhnak thawngin hmuhmi phun kha ka ngei ti lo. Atu cu Khrih zumhnak thawngin pekmi dinnak, Pathian sinin a rami zumhnak chungah aa bunhmi dinnak lawng kha ka ngei cang ee ti. Mah Paul nih a van chimmi si nawlbia zulhnak thawng khin Pathian remnak kan ngei hrimhrim lo. Khrih nih a kan tuahpiakmi kan zumhnak thawngin Khrih nih a kan vailam cungah thi i Khrih nih a dinnak a kan hrawmhnak thawngin nangmah le keimah cu nihin ni ah Pathian kan thangṭhat khawh. Tuni ah Pathian hmai ah a sual lo bantuk tein kan sual ko bu in tuni ah Pathian kan i lawm tuk te thla kan cam khawh. Tuni ah Pathian rian thiang kan ṭuan khawh. Kan sual ko bu bin Khrih nih a kan pekmi dinnak thawngin mah vialte cu kan nih hna zong nih zeihmanh sualnak ngei lo bantuk tein kan chim khawh vemi, kan zumh khawh ve, kan dir khawh vemi cu si. Cucun tuni mah nih a van langhter cu zeitluk dah Khrih nih a kan tuahpiakmi le nangmah le keimah zeitluk dah misual kan si, kan sualnak vialte Khrih nih a lak lawng hmanh si loin Khrih nih a kan tuahpiakmi zeitluk dah a sunlawinak kha fiang tein langhter. Cucaah cun ka bia ka van fun cun ka han kan theih cia cangmi si ko nain zei ruang dah thazaang thar van la hna si ti cu caan tampi cu kan philh ṭhan rua tiah ka ruah tawn. Khrihfabu rian zongah pastor te si ah atu ministry leaders pawl cu an busy tuk tawn cun nu le pa zong mah le rian cio ah khan kan busy tuk cio tawn. Caan tampi cun Khrih nih a kan tuahpiak zeitluk a sunlawi zia he kan philh ṭheo tawn. Caan tuni zong a thar in theihter ṭhannak reminder bantuk van chim van thazaang van pek ṭhan duhmi cu nu le pa le unau vialte hna Khrih chungah unau vialte hna Khrih nih a kan tuahpiakmi a sunglawi tuk hringhran. Nangmah le keimah kan ṭhat ruang si hrimhrim lo. Cun thaizing zong ah le tuni kan ṭin le kan sual ṭhiamṭhiam rih lai. A fiang ko. Ka duh na duh pek duh lo pek zong ah sual hngami kan si ko. Lih chim hngami na si ko. Cun mi thangchiat hngami lawng te kan si ko. Upa pawl nan cei rua ka te. Cu cu atu rian ṭuan ah khin kan kan i ceih cio ṭheo tawn. Upa pawl lawng si lo mah ka van chim duh mi cu mah bantuk Khrihfa te a ti ko mi Pathian bia na rak ra duk zan thangṭhatnak a pe tak ko mi hmanh khi nikhat chung te hmanh khin zumhtlak lo mi minung lawng te an si. Mah vialte zeiti cun dah kanmah minung zuamnak le kanmah minung ṭhatnak le kanmah nih Pathian lung ka ton le ti zuamnak zeitin dah a si khawh lai? Adam he ka van tuah ko la a sualnak pakhat te ruang ba Pathian nih mah vialte kan can ning vialte Adam nih nawl zulh lonak Pathian bia pakhat te a zulh lonak thawng a si. Mah tluk khan kan biakmi Pathian cu a lian ngan tuk i a thiang tukmi sa khan nangmah le keimah nazi pakhat te hmanh kan sual chungin a ciah cangmi sualnak chung a khat cangmi minung sualnak nature sining ngei cangmi minung nih cun a tuam cu sualnak lawng te si ko. Mah mi minung nih kan ṭhatnak in Pathian kan lawmhter lai ti ban cu a si kho lo. Natin Bible nih zeidah kan duh cu nangmah le keimah cu ṭhennak tuah khomi kan si ti lo. Hi vawlei cung kan nun chung vial cu Khrih rat ṭhan hlan le sunparnak in thawhter kan si ṭhan hlan tiang cu hi sualnak hin cu kan luat kho lo. Hi sualnak ti tikah sualnak nih chuahpimi penalties lo maw sualnak ṭhawnnak tang ummi hin cun kan luat kho rih lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih bia a kan kamh cang. Na zumh kan cun nunnak na hmu ko te. John 3 Johan ngan pathum 16 ah a zummi paoh cu zungzal nunnak an hmu ko lai ti ti ko kha. Cun tuni zong khan Khrih nih a kan tuahpiakmi chung hi hngatchan ko hna sih. Cun mah hin thazaang nih van la hna zik ding cu Khrih ah pumkhat simi kan dihlak vialte BBC chungkhar vialte he Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi maw kan theihter ṭhan ah nih Pathian sinah lawmhnak a chim ṭhanmi cun Pathian sinah aa pechat ṭhanmi le cun Pathian he nifatin te a pehtlai i hawikomhnak ngeimi hi si si hna usih ti thazaang pek kan duh hna. Pathian nih mah zungzal te hawikomhnak ah ngeihter kan duh. Amah he ngeihter hawikomhnak hi nifatin te ngeihter kan duhmi si. Mah ruang cun a fapa Jesuh Khrih cu van sunparnak vialte kaltak dawza cu minung sining a thawh a thi khomi a fah khomi a rong a hrawm i sualnak hi vawlei cung a nun lawng si loin vailam cung ah nangmah le keimah ai a thihnak a ruang cu Pa Pathian nih nangmah le keimah cu kan siang lo. Amah he nifatin tein sualnak vawlei cung a rak rat hlan i Adam le Evi bantuk kan zanlei fatin te hawikomhnak an ngei i an tlongleng ṭi timi bantuk te khan nikhat khat cu tlonglenter kan duh. Tuni zongah zumh cangmi cu Pathian he kan tlongleng kho. Pathian nih Thiang Thlarau i pek cangmi an si. Cacun kan rian ngan bik cu Pathian lawmh, Pathian sinah lawmhnak chim, Pathian he hawikomhnak ngei i hi vawlei cungah zum lotu vialte hna zong khamh an si ve khawhnak ding caah Pathian sunparnak caah nunnak hmang ding kha Pathian nih a kan kawh duh bik a si. Khatlei bantuk cun zum lo rihmi ka han tuni ah khamhnak a fiang rih lomi zong kan um khawh. Jesuh Khrih thawngṭha he thluak in fian foi tuk. Laimi tam deuh cu Khrihfa culture tilama Khrihfa chungkhar si lo zongah khuami hrawnghrang Khrihfa an si cang Khrihfa a ruat i a changmi kan tam tuk ca khan kan ngakchiat kan ngakchiat lio tein tuanbia tam tuk kan thei. Keimah zong tam tuk ka thei. Cun atu Bible siang kaimi te hna zong kha tuanbia theihnak in khamhnak a fiangmi bantuk a lomi a lawhtermi zong tampi um. Mi Khrih thawngṭha cu khamhnak le zarh fatin te bia nan nan rat i nan rak ṭhut zuam pek zuam lo pek nan rak rat bantuk mi hmai khah lo kan rak rat kan rak chuah bantuk nih cun khamhnak kan hmuhter bal lo. Khamhnak kan hmuh khawhnak cu Jesuh Khrih le nangmah pumpak te Jesuh Khrih ka khamtu le ka bawi ah tiah na cohlanmi decision na chiahmi na cohlanmi nangmah pehtlaihnak na ngeih lawng khan khamhnak cu si. Ka han sia mang seh sia khen seh cun sia thawng seh ka han leaders vialte hna nangmah ca khamhnak pakhat an tuah piak khawh lo. Annih an rian ngan bik cu Pathian nih a pekmi hna biatak kha a sining te an phuang thlan in campiak hna. A donghnak bik cu nangmah le Pathian kha a si bik ko. Nangmah le Pathian kha pehtlaihnak cu nangmah le Pathian kha si bik ko. Ca cun tuni he a donghnak si khawh men kan caan kan thei lo. Earthquake zong a tlung khawh ve men. Naite Syria zong a tlungmi vialte ka van zoh hna la a van tlun hlan nazi pakhat hrawng cu an nawm tuk le cu. Naten zarhkhat nazi pakhat van luan ah minung zet an thi cang thong 40 leng an thi cang. Mikhi dirhmun khin vawlei cu sualnak nih a uk cangmi, sualnak nih a hrawh dih cangmi, sualnak nih a ciah a ciah dihmi, sualnak nih a toih dih cangmi vawlei kan um ca khan thaizing kan nun khawh hnga ding cu guarantee ti lo, amah khan pakhat hmanh um kho ti lo. Cacun tuni hi ka han u le nau nan si ah, cun mino hawi nan si ah, khamnak kan fian lio cun tuni na caan ṭha bik si. Khamnak ka fian Khrih cu khamtu le ka bawi te na cohlan cun tipil ing. Cun mah kan cun Khrihfa nun ah ṭhen ding le Pathian sunparnak ah rianṭuan ding lawng te kan si cang. Cacun ka tuni biafang te ka van chimmi kha kan nunnak kan ruat cio hna selaw zungzal tein BBC family vialte chungkhar vialte hna Khrih a pumkhat kan simi vialte hna zong nih a zungzal tein lawmhnak chim ko hna seh. Cun ti bantuk khan kan fale vialte hna zong ka khan ngakchia vialte zahnih te deng Khrih khamnak thei rih lomi an tampi an um. Zarhteni zarhpini rak ra duk zan khamnak an fiang lai lo. Nu le pa hna thla nan campiak bak hna hau. Chun zan in thla nan campiak hna hau. Cun a pemi vialte hna siseh hna hna zong a fiang lomi zong kan um khawh men. Mah cu ka thei lo. Kan um sual ahcun mah zong an ca zong thla campiak kan hau. Kanmah BBC member lawng chung lawng si loin kanmah kan Laimi van tuak hna law Pathian zaangfahnak thawn BBC pawl cu ka Khrihfabu cu kan van i rel deuh ngaingai. Sihmanhsehlaw ka hi Louisville kan sining ah kan community ah siangna elementary school siang tiangin sualnak an khat cang. An rawk an rawk tuk cang, an tlau tuk cang. Khi tikah khi ngakchia tete a ṭhang cuahmah hngami zeihmanh van thei tuk rih lomi atu kan sining hi vawlei US nih a chuahpimi culture nih a chuahpimi cu taksa duhnak vawlei hi vawlei vawlei ti lawngte a chuahmi dirhmun a van pah tik hnga i a hramthawk te an zumhnak le foundation ṭhat lo han cun kan tlau cuahmah ko lai. Nu le pa zong atu hi kum zat kan rauh le kan thei lo ca cun nu le pa hna Khrih khamh cangmi vialte hna kan si cun Pathian sinah thla cam ko hna seh. Pathian sinah hawikomhnak ngei hna seh law nifatin te kan nau le ca ngakchia vialte ca mino ca hin a zungzal thla cammi kha si ko hna si timi kha tuni ah caan tlawmpal te na van ka pekmi chung khan van chim duh i kan dihlak ca Pathian nih thluachuah kan pek pek ko seh.